水一大堆。吃排骨不能吃排骨汤。乱讲啊！ 9.50，也是好一样，这个5000块。这3500。但是看好可爱的，看 Nike，这个最新的，没有特价。这个可以换，这个可以换，这个但是很好，很舒服这样的。刚才硬邦邦哎。Mau masak itu ya teman-teman, kari. Kari sapi pesanan minggu. Ini aku makan dulu. Pulang dari salon. Emosi jiwa. Nah ini wortel teman-teman, wortelnya sampai bosok, ditinggalin Taicung. Biarin ya, yang penting bahagia. 来，太太说要买杏仁豆腐，太太。哦，他去出国。数差不多。Seperti ini. 这个再加排骨汤。哇，比较香。排骨汤。乱讲啊！对对。加钱不啊？嗯。好的。有浓浓，比较有香。吃看看一下会不会太咸？不会，我有吃了。因为刚才一块一块那个还没融块。因为这个酱油也不会很咸。我的啊。我们的火是比较大的，对，台中的火比较小。不是，锅子的关系。你买好的锅子，它导热很快。哦，是这样。哎，不是台中的火比较小。没有，它的火也很大。哦，是这样的关系啊。你不要让哎，我买便宜一点的，还便宜一点，瓦斯浪费啊。哎，它也不是便宜了，我们3000块在昨天看也是很贵。不用小火小火。这个最快，这个100多块了，还那么久了。一斤。来，太太说一斤15块而已。一斤是815块。哦，巴拉。哦，你哦，真的脑筋也不好，会被你搞的哦。不是这样，太太，剥笋子不是这样，太太，用菜刀这样都很简单，在市场那个。卡拉，等下去切到手啊！不是啦，我们不是职业。来，太太在厨房了50年了，有可能剥笋子是这样。讲这样子哎，这样咯。我们不是职业。我都看在市场那个，很简单，serok。啊，妈好累啊，没力气喽。对呀，大家都是这样，啊，都很简单的。对呀，尤其是你阿又讲话很简单。简单的，这嘴巴会讲一讲而已。哟，左右哎，对不对？不是很老那个东西。他跟我说他的笋子是最好吃的。现在最好吃的时间。又甜又。他是真正做油的，没有姥姥给我们。这个煮汤一定很好吃。好吃。这只就比较不好。比较老一点。不是，有受伤。本来这个越放越老哎，太太。当然啊。它越放越老，也很像那个。啊，昨天我有收盐吗？很像芦笋，太太。芦笋也是这样。你看马铃薯熟了没？熟了。暖暖的，有没有暖暖的？有啊。汤吃一下。红萝卜很适合。加一点味精跟一点胡椒粉，一点点这样比较适合。天哪！是啊，有可能是牛肉还没入味了，对不对？这个牛肉不用入味了，不用入味，不好吃。用清酱。那太太一次加酱油太黑。不会啊，这种酱油不。好了，等一下。好的。哎，所以我就是喜欢这样啊。嗯。哦，这个笋子很漂亮。哪有可能煮汤是这么大？这个是看，哪有可能？像这样拉呀？好不好？我随便。说你们印尼人油太少，你们不会煮饭。三姑丈比我厉害，什么菜都好油。好了啦，不要煎太酥了啊。这样可以。乌龟，因为它是乌龟。还要下那个什么？煎咖喱。哎。加排骨本来我熟啊。在这里，在这里，不是啦，我拿咖喱那有可能用哪一个？这太小了吧？OK 了，还 OK 了。哎，我看看，要拿 煎吧。Nah, jadi cara masak ikannya seperti ini ya. Ini ditambahin miso, teman-teman. Miso itu fermentasi kacang kedelai. Lengket loh, cepet banget lengketnya. Seperti ini. 要坏掉啊！肉肉赶快吃啊！太太说很喜欢，我大干哦。我叫弟弟也可以吃啊，妹妹一个人也吃不完哦。我来尝尝看。 Nah, setiap bulannya itu ada yang namanya perempuan itu ya teman-teman, ada siklus-siklusnya. Ada siklus kalau misalkan kita mau mendekati M itu atau setelah M itu, hawanya itu kayak galau gitu loh teman-teman. Kayak mata ini kayak yang menyimpan ada air mata yang tak terjatuhkan seperti itu seakan-akan. Air mata itu ada di sini tapi nggak jatuh gitu. Rasanya di hati itu rasanya kayak keronto-ronto itu emang ada teman-teman. Lebih sensitif, kayak gampang nangis. Terus ada siklus itu kita ngerasa sehat banget. Terus ada siklus itu bangun tidur badan rasanya kok digebuki setan. Loh kok nyalahno setan no yu? Enggak apik yu, ya mohon maaf. Maksudnya pas bangun tidur tuh badan rasanya sakit semua itu juga ada. Pokoknya macem-macem lah. Aku yang nggak tahu kalau laki-laki ya, karena saya seorang perempuan dan tidak merasakan menjadi laki-laki. Apakah teman-teman online yang seorang wanita juga merasakan hal yang seperti ini ya? Kalau saya merasakan teman-teman, moodnya itu kayak berubah-ubah kayak gitu. Kadang itu otak ini rasanya kayak yang kurang pinter. Ada kalanya otak ini merasa jenius kayak gitu. Itu benar-benar terjadi ya. Ada kalanya itu nervous banget. Kita merasa itu diri kita itu tidak berharga, rendah, seperti itu juga pernah ada di fase itu. Jadi siklusnya berganti-ganti. Ada kalanya error, ada kalanya tidak error, ada kalanya error, seperti itulah. Apa mau ngomong apa yuk ya, mohon maaf ya, ini mencurahkan isi hati saja. Nah, ini buah pir yang kemarin beli dari Taichung itu teman-teman. Kemarin yang satu itu dikasih ke mertuane nyonya, ke bab ibu menantu laki-laki. Ini masih ada satu, suruh motong di sini. Ini sebenarnya kemarin mau dikasih ke cucunya laki-laki, katanya nggak mau. Dipotong di sini, dimakan bersama kayak gitu. Soalnya di rumah itu kurang selera makan, tapi kalau dimakan bersama-sama rasanya enak kayak gitu. Ini putune mbokku itu genah, dimasak nopo ya dimaem, dimasak nopo dimaem. Nah, kalau cucu yang perempuan itu dimasakno mie minta nasi, dimasakno nasi minta topoki, dimasakno topoki minta mie kayak gitu, ruwet radaan. Tapi ya ora apa-apa. Ben. Teramat sangat gede. 再教你菜，你就是不要切这么大块。切一半。就这样，这样。Motongnya. Tambahin garam. Biar tidak cepat hitam. Nah, seperti ini ya. 来打电话给他。Bismillah. Enak banget. Tanganku sakit banget. Enak garam. Manis berair dan cuy-cuy. Nah. Ini malam hari. Kita akan mengambil barang ke salon. Nah, cuacanya seperti ini. Ini adalah godong kates tak iya. Ni hao. 要给我100块。给了，这给100块就好了。为什么弯路阿姨还在这里？还要去啊？去哪里？哦。你的丸子2斤，给那个，给那个，给谁？老板娘。老板娘在那边呢。红色的衣服那个。不是，啊，对，红色衣服那个。哪个老板娘？还有老板娘啊。啊。哦，不是那一个，在那边。不是，那边是他女儿。啊。哦，万如爱的女儿，我感觉到有一点像。金币呀。哦。啊，等一下还有了，干嘛？还有什么？水果还没来哦。水果等一下你再来一次，因为还没有回来。怎样？你打他？啊，来了来了，水果来了，来了来了，水果来了，水果来了，水果来了。哦，水果来了，给，搬货搬货。哦。这么厉害？什么水果？奇异果。 Nah, ini adalah baju ya. Kita ke sini. Sering. 这拢阿娘的咩？系啊，拢这样的。那伊的苹果，那苹果你敢有？我哈，这个都要35的，1000哦，2500。好漂亮，我可以摸吗？苹果要几粒？ New Zealand，New Zealand。伊这摆苹果是35粒的哦。 Teleponnya. 好，5粒的，我5粒。43。奇我无人欲食，无法度。我袂。好啦好啦，我爱辛苦，我那个再见。哎，不好意思，如果一箱这样，哎，多少？ 1500。这个1500。哦，下面还有。下面还有。35颗的， 35颗的。以前那一次是30颗的。还要不要？我们家还有3个没有吃完呢。啊？看这个。哦，漂亮的哦。谢谢万如阿姨。不客气。拜拜。刚才100块我送给那个了。Aku pulang dulu. Nah, saya pulang dari salon teman-teman, ngambil buah persiapan sembayangan sama ngambil makanan sama ngambil pesenan nyonya ya. Terus ini mau lanjut masak lagi, ini suilian kesukaannya cucu perempuan, tapi cucu perempuannya belum pulang ya. Ini tak cuci bersih, tak rendam pakai air garam, ini tinggal tak oseng. Nah. Meme suka bawang putih yang banyak ya. Nah, kita gobrek-gobrek. Oh, alah, 刚才因为灯坏掉，没有看到。也不是，我在1楼就这样了。哦，完了，那个嘴巴有什么？哎。一批的。应该可以啊。这个锅子不一样。但是它慢慢的会出来sih。那么多啊。 Nah ini matang ya, tak matikan. Bismillah. Seperti ini ya. 要不要吃水莲？Ya. Ya ini bagus ini. Nah ini sepatu lama aku ya, wis jebol-jebol kayak gini. Nah ini wis jebol-jebol kayak gini. 不好意思，刚才是中午我买这个的，这个我要退，我要换。对对对对。这个是男生是女生？这个吗？都有啊，它是24到27，你可以穿啊。我可以穿。对，你可以。这个是男生吗？是女生？都可以啊。都可以，OK。我要加，我加多少？加3499。 3499。Nah, alhamdulillah ya kita mendapatkan. 哦，谢谢啊，谢谢，谢谢。Membeli sepatu ya, seng seng seng. Apanya kayak gini. Nah, aku mengambil yang ini ya. Tuh. Wah. Ini yang hitam terat-terat. Ayo. Minuman apa? Ini gini gini. Kak, kayak kita membelinya di sini. Itu loh dibeliin kontrol kayaknya sebelum aku minum. Oh, jadi kita membeli kue ya? Di pasar utuh ya? Saya kalau ini diangkat nggak ya? Poni itu siapa? Karena sumpah kalau malam kayak gini diangkat nggak ya? Baru ya? Yes. S23. Dia nggak ada yang 500. iPhone ini, 23. iPhone ini. 这个是50元哦。 Oke, ambil 5. Ntar kalau dapat hadiah, say. Iya, Pak Paiwan. Saya. 哎，太太，不好意思，我要准备水果，太太。是什么水果？苹果。凤梨。苹果全部。哎，凤梨、苹果。凤梨。哎，来来啊。来呀，几个？3个。啊。哎，我们要省钱找了，他这一直这样，也是好一样，这个5000块。这3、5000块。但是看好可爱的，看 Nike，这个最新的，没有特价。这个可以换，这个可以换，这个但是很好，很舒服这样的。刚才硬邦邦哎，好可爱的。姐姐说，白色的比较不好吗？洗不好洗吗？没有，姐姐说看了，这个好洗，不要天天穿黑色。她说这样的，买另外的颜色，以后如果有钱再买一个，是这样，对不对？这个是应该是出去再来穿，很像我们要去哪里再穿，对不对？不要在市场，在东方衣不要穿，是出门再穿，是这样的意思的，是不是很可爱？Nike。那刚刚那一双1000块啊？1000多块。啊，这双1200，5000块。这双5000块。我要买那个，什么这个？多少？350，三个，1、2、3。红色、白色跟黑色，这样比较看起来是换了，对不对？看起来有换，可以的。没有换不好，这个打很糊。没有关系的。我很少买这个，每次太太的，对不对？太太要给我那个。我在市场买100块5双，那个不舒服啊！我后来没有穿了。好的，来，现在我去小庙，是等太太一起去。你先跟他去好了。太太应该要去找一下。好的。我感觉到不错了，对不对？很好。你说太太洗澡完再来。太太都11点要再去。差不多10点。Oh, nah bentukannya seperti ini ya. Alhamdulillah ya. Membeli sepatu kira-kira 5.000 NT teman-teman. 2,5 juta. Gak apa-apa lah. Ini ada merah, putih dan hitam. Ini kaos kakinya 350 NT, 3 pasang. Wes, ruwet. 不要摔烂哈。哎呦，日本最高楼。什么东西最高？最高楼了哦，那么高的楼。好了，我现在去啊。也要回来吗？是要在那边的时候呢？不用了，回来我洗澡。我如果洗澡，我要在家里。啊。好的，对对。掉在地板都一定裂开破掉。一定我太太都生气，叮叮叮叮，哒当哒当哒当哒当哒。就掉在地上就烂掉。烂掉。哦，花还很漂亮。哎呀，malam hari。哦。常常加水哦。Ini ya. Juga ada. Ini juga ada. Di sini panas banget teman-teman, rasanya kayak diungkep. Terus ini aku kan wis nganterin buah ya, ada 5 warna buah. Setelah itu aku mau pulang, nyonya aku mau mandi, biasanya minta tolong dimandiin. Ini juga ada ya. Oh. 今天是3个地方都有摆，太太。哦。Ini keadaan sekitar saya di kala malam hari. In the night, at night, night, night. Nah, itu ya gedung menjulang ke atas tinggi sekali. 有吼，所以今日这个做爱，我落来是袂。大概好不好？比较亮。Nah, ini aku pulang dari nuker sepatu, pulang dari kuil. 要不要吃看看鸭的石头？姐姐放冷冻哎，好像不能吃看看了。他又种辣椒，他又好又出来出来，他的又出来出来。有好有320的。320. Ini daun seledri direndam air, daun ketumbar. Nah, ini tanamannya Cece ya. Cabai menanam sendiri, dikasih Yayu. Terima kasih matur suwun. Bukaannya meme ya. Tangyen. Tangyen itu bola-bola ketan. Tak masukin freezer aja. Saya segan kan.